Bon, tabata dos aña di basta turbulensia, laga mi bo ta asina. Mi ta kòrda ainda kla kla 21 di febrüari si mi no ta era, mi a wòrdu elegí komo presidente, anto dos siman despues corona parece na Kòrsou aki. Bon, felis dia shownan. Nos ta aki nan den un otro edicion di e Base Yen Special Edition. Nos ke bon bini mesora nos presidente actual di Febeco, Jedrek Magdalena, Randwick uh, Clint Kirindongo, Remy Reiner. Un saludo pa hende nan conoce. Oh, un tarde, boa noite. Por nos oyentenan estamos tomando via canal de YouTube de Falk Deportivo. Un danki un bia mas pa sintonisá Base Yen Special aki ku awe ku Jayden Magdalena, aktualmente presidente di Febeco. Pa mi parti un felis, bon, na prome lugar nos nos tin e ultimo programa di e serie di ku nos ta bezig kuné aki. Felis aña na tur hende. Mo bini tambe na Jedrick Magdalena pa join nos den un serie kaminda ku nos ke diskutí, papia pa lokual trata situashon en general aktual di beisbòl sin wak, dus sin mester tene kuenta ken ta ei, ken no ta ei, pero kiko por hasi pa mehorá e beisbòl lokal. Bon, den mi parti tambe danki pa e invitashon. Mi ta haña tipo di entrevista, kombersashonnan aki asina ki sumamente interesante. E topiko tambe ta unu ku foi promé ku mi a bira presidente ta unu ku mi a laga nos bisa bai un tiki verdiep mi mes den dje. Dus mi ta haña great ku e ta haña un chèns tòg pa nos por bespreke un un kanal tòg un tiki públiko basta konosí. Anto pa asina nos por tende otro su opinion, anto posiblemente ta sa yega na un solushon. Juist. Nos ta bula den mesora mesora aki. Um, Jade, kon ta bayendo komo presidente aktual, kon ta bayendo den e, e maneho pa ku Febeco, e dus beisbòl di Kòrsou aktualmente? I e periodo ku ba pasa den kaba. Bon, um, tabata dos aña di basta turbulensia, laga mi bo ta asina, mi ta kòrda ainda kla kla 21 di febrüari si mi no ta era, mi a wòrdu elegí komo presidente, anto dos siman despues corona paresé na Kòrsou aki, dus e no tabata at all loke mi tabatin den mi pensamentu dia mi a disidí di bai postulá anto ku mi a wòrdu elegí, pero e tabata dos aña tòg ku mi por wak bèk riba dje i ta kontentu. Vários kos ku por a bai mihó, pero tin hopi kos ku nos ta mirando adelanto den dje kaba. Un dje puntonan ku semper mi kier a tackle ta tambe loke nos ta bai besprek aki, kual ainda eigenlijk nos no haña e chèns, pero mi ta kontentu si di e progreso ku nos a hasi te awor aki, apesar di tur e sirkunstanshanan ku tabata tin. Anto mi ta spera ku e dos añanan ku falta aki, anto posiblemente si mi bolbe postulá i wòrdu eligí atrobe e kuater añanan ku ta bin despues atrobe, kosnan por sigui bai mas mihó i tambe nos por kaba di drecha tur e kinderziekjesnan ku nos tin. Laga mi bot'é asina. Tremendo. E, e, loke mi ke sali bisa tambe ta ku nos huntu den, den grupo di amigo, uh, hopi biaha ta bin dilanti um, kon nos mester, nos ta haña ku Febeco por drai mihó i no um, pa pinpoint riba hende ni nada ni grupo, mm -hmm. pero mas bien e federashon op zich. Ke men pafó di hende e federashon statutonan, huishoudelijk uh, reglement, i e parti ei semper ta bin dilanti ku nos ta haña ku nos kada un tin nos pensamentu i ideanan, Pero sta ku esei mas bien ta e struikelblok pa por maneh'é bon, manera Clint a bisa mes un bia, ku ta a base di e statutonan bo ta manehá. Ke men si eseinan mes no ta no ta manera debe ser, e ta difísil pa pa maneh'é manera bo ta kere ku e por wòrdu manehá mihó. Dus e promé pregunta ta bin, beisbòl di Kòrsou den e struktura aktual realmente tin futuro bo ta kere, Jadre? Bo sa, mi ta haña, promé ku mi por kontestá bo pregunta, Ami ta un hende ku gusta diskutí, deliberá a base di datos, a base, ni no kon a base di feeling, di mi tin gana di tal kos òf mi ta sinti tal kos. Anto, pa bo por diskutí a base di datos, mi ta kere ta importante pa tur hende tin e mesun informashonnan disponibel. Un un miskonsepsio ku ta biba hopi bou di nos pueblo i tur hende en general ku ta afiliá na beisbòl di Kòrsou ta ku Febeko tei pa beisbòl dòbel A klase A ku hubenil. Anto si bo bai bèk den e statutnan bo ta mira ku esei no ta e kaso. Febeko ta federashon mama di beisbòl na Kòrsou, kual ta eigenlik e federashon ku ta enkabesá i dirigí tur beisbòl organisá. Dus si bo ta hunga beisbòl na riba kaya den kurá, bo ta free. Pero fuera bo ta hasi algu organisá, eigenlijk bo ta supos di kai bou di Febeko. Esei pa años kaba no ta e kaso, anto nos a krea e e e mes konsèpto ku Febeko tei pa organisá dòbel A, organisá klase A, organisá hubenil, anto sea, that's it. Esei esei, anto esei no ta no ta e bèrdat. Pa bo bai na kontestá bo pregunta ku Febeko por sigui eksistí den futuro den e formato aktual, sí, por. E no ta fásil debí na atrobe e mes konsèpto ku tin ku t'ei kaba pa años, anto mi no ta papiando di años di sinku aña ni dies aña, mi ta papiando pa años di binti, trinta, kuarenta aña kaba, kaminda bo ta mira ku, mi ta kohe un voorbeeld simpel, Little League Baseball. Tremendo trabou pa 50, 60 aña kaba ta bai, pero tur hende kier sa ku e ta apart for di Febeko. Kaminda ku eigenlijk bo wak na tur sobra pais rond mundu tin e federashon mama, dus den e kaso di Febeko, bou di dje tin tur e diferente liganan ku tin. Dus awor aki na Kòrsou nos konosé Little League, nos konosé RBI, nos konosé Babe Ruth League, nos konosé Cal Ripken, Nos konosé Pony League, nos konosé Dòbel A, Klase A, Hubenil. Dus tur esakinan eigenlijk ta liganan independiente ku ta supos di kai bou di e federashon. Pero ku esei no ta e kaso ofisial pasobra kada hende ta hasiendo nan kos riba nan mes. Banda di esei ta bin ku e loke Febeko ta sòru p'e pa organisá, kual ta Dòbel A, Klase A ku Hubenil. E idea mes tin kada bes tin yen problema, laga nos yama e asina. Um, tin tin teamnan ta rabia, kosnan no a bai segun regla, ta bai korte, direktiva ta baha, teamnan ta baha direktiva, anto nunka bo no ta yega na un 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 algu strukturá long term ku ta bai duna benefisio na henter bo pais. Pasobra uiteraard Febeko t'ei eigenlijk pa benefisiá beisbòl por lo general den henter bo pais, no pa dòbelá ku klase A ku hubenil so. Dus, atrobe pa kontestá bo pregunta, sí lo por, pero lo mester bini di vários kambio den nos statüt eigenlijk pa bo por hasié manera mester ta i ku e ehèmpel di paisnan grandi manera Merka, te hasta Hulanda ku nan struktura ta hopi mas mihó in kada e otro. Ja, maar eigenlijk bo ta bisando, bo pregunta man formulé asina aki, beisbol di Kòrsou den e struktura aktual realmente tin futuro? Ja, maar eigenlijk bo ta bisando no. Pasobra e statuto no tin ku kambia. Den e, den e struktura, no, wak, den e struktura aktual, sí. Pero e reglanan bo lo bo tin ku bai hasi algu na dje. E statutnan bo tin ku bai hasi algu na dje. Pero e struktura ta keda mesun kos. Gewoon bo tin ku, òf gewoon, E ta zona fácil, pero e no ta. Pero lo bo bai tin ku bai adaptá sierto statutnan, sierto reglanan, anto e parti mas difísil ta apliká e e regla i statutnan ku bo a adaptá ei i pa hendenan por kuminsá volge manera mester ta. Kual pa ami, di loke mi a bin ta eksperenshá último dos añanan, kambio den e tipo di kosnan asina ta e kos di mas difísil. Anto sikológikamente tambe e ta normal ku kambio den struktura, foral ku bo tin ta hasi binti, trinta aña largu kaba, e ta bin ku su resistensia, anto e no ta fásil asina. Juist. Um, de Pero parte is... Aha, sí, bai no, Clint. Um, ba, ba menciona un bon un, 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 un tópico interesante di e estructura completo a Jedrek. Caminda ku tu kos tin ku kai bou di e, um, e federacion mama ku nos pone ta Febeco. Um, Bo bo a geef aan ku esei eigenlijk ta for di den statuto e ta pone asina i kaba, pero si bo wak bon nunka eigenlijk te kaminda ku mi ta kòrda no a wòrdu implementá as such. Anto esei a habri kaminda e ora ei pa tur liganan por tin nan mes ya nan mes struktura of whatever. Sí, nan mes show na lugá di por di kai eigenlijk bou di un federashon mama ku eigenlijk por yuda di tin un tiki mas kòntròl riba e deporte den su totalidat. Sí. No, bo tin rason. Atrobe tin, tin, bo sa, tin hopi kos ta sucede tras di cortina ku uh, hende no sa, pero ya kaba nos tabata tin, uh, si no tera dos of tres reunion ku FDDK, Federacion Deportivo of Desaroyo Deportivo Kòrsou, FDOK, i tambe gobierno pa nos por strukturá henter e parti aki. Ta tin reunion tambe ku tur e representante di tur e liganan aki pa nos por um, hinka tòg un struktura den otro. Dus e proceso ta andando, no ta kos ku mi ta bisa bo ku ey per 1 februari nos ta kla ku ne, no, sowieso niet, pero e proceso ta andando si. Anto, wak, no, no ta, no ta pa pret nos yega kaminda nos ta awor aki. Dus mi bai bek, ora Little League a kuminsá, Febeko no tabata tin òf te ainda no tin e e e poder finansiero pa bisa bo, no, sea no, bin kai bo i mi, mi ta finansiá tur kos pa bo. Anto esei a buta ku a duna tur hende e pèrmit pa hasi bo kos. Bo mag hasi bo kos. Pero awor ki nos ta kuarenta aña despues, kaminda ku tòg ta yega un kaminda ku nos tin ku bin uni e kosnan bèk. Nos ta mirando e benefisio finansiero, ekonómiko, den desaroyo sosial, di tur manera kon beisbòl por benefisiá un pais i tur bishitante i habitante dje pais, anto ta e un kaminda ku bo tin un struktur'é. En por sigui ku tin 30 diferente liga, tur hende ta hasi nan kos riba nan mes sin ku tin un mishon i vishon konhunto. Dus einan nos ta awor aki pa ban strukturá e kosnan Ban hinka nan tòg den un struktura ku ta ku ta efisiente i ku ta profeshonal i ku ta benefisiá tur hende. Anto pa djená nan e ora ei nos por bai sigui kana pa saka mas benefisio. Ok, lokual ku mi ke bai riba dje vooral ta e parti ke ta bai den statuto pasobra hopi bia ami sigur pasobra kada hende tin nan manera di wak i nan pensamentu pa yega na unu. Ami ta bai focus hopi riba e parti di e statutonan paso hopi bia den pasado y actualmente eynan ta caminda bo ta pega. Ke men e statutonan actual of mi ta bai formule otro ori e statutonan actual manera ku nan ta e huishoudreglement kon por bai hasi mi nos tin idea kon pa hasi cambionan pero kon ta bai implementa pa yega na un bo abo ta kere como presidente hoki pa pone tur e kabesnan òf mayoria di e kabesnan den mesun direkshon pa bisa ban kambia e kos aki. Kon bo ta kere esei lo por ta posibel? Dus bo ta referí awor aki na na nos kampionatonan lokal di dòbel A klase A hubenil òf beisbòl por lo general? No, ban ban mas serka di IFB ku awor aki kual ta e e realidat, e estatutonan pa ku e e dòbel A, ban yama e hubenil a klase A. Wak, Loke ku ta trese hopi knelpunten semper ta ku e teamnan eigenlijk, kual ta e miembronan di bo federashon, tin e e laatste woordje den e sentido ku tur kos nan tin ku vota, òf tur kos no, mayoria kos nan tin ku vota, aprobá p'e, anto bo mester di mayoria, ora bo ta papia di statuut bo tin mester di dri dri vierde deel pa e kosnan por wòrdu kambiá òf aprobá. Dus esei ta buta ku ta yega un kaminda ku awe A ta benefisiá mi, dus mi ta pro A, mañan e no ta benefisiá mi mas, mi ta kontra di dje. Pa kolmo tur e dianan aki mi ta tin kombersashon ku vários di e kabesantenan di ekipo kaminda ku nos ta papiando di bini ku un struktura of un un manera di pake an kaminda ku bo ta stipulá. Bo sa manera MLB, awor ki MLB ta pará dor di presis e kos ei, ku bo ta yega na un akuerdo ku no ta pa un aña so. E ta bira un akuerdo pa un largu tempu. No un largu tempu di dies aña, pero tres, kuater aña. Bo ta mar'é bijvoorbeeld na bo siklo olímpiko. Ey, shonnan, nos ta sinta na mesa, nos ta negoshá, esaki ta nos kompetitiereglement, esaki ta nos huishoudelijk reglement. Esina ki nos bai implementá e kosnan pa e próksimo kuater añanan aki, anto no tin manera pa kambi'é mas unless tin un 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 force majeure. Pero pa bo yega na un akuerdo ku ta dura mas ku un aña so. Pasobra awor aki mi bai bèk na mi temporada na kabes di Marchena i mi mi temporada awor aki komo presidente di Febeko. Tur aña di nobo kual mi ta komprondé tur team ta wak kiko ta benefisiá ami e aña aki. Aña pasá mi tabata tin, mi ta bisa algu, aña pasá mi no ta tin sponsor, dus mi no ta tin sèn pa wak hungadó pa i Venezuela pa bin picha, dus mi ta vota kontra dje regla pa bin ku picher djafó. E aña aki sí, Reymi a na mi shen mil eldo. Reymi a na mi shen mil eldo, dus mi por wak dos tres picher, dus mi ta vota pro p'e aña aki sí mi bin ku picher for afó. Otro aña, Reymi a rabia ku mi, el a na mi 10,000 eldo so. Dus mi ta bai vota pro pa bin ku picher djafó, pero pa bin ku un so. Dus, kada bes e bo ta haña ku hendenan ta skohe pa adaptá e reglanan na loke ta benefisiá nan n'e momentu ei. Anto, eri unu komo direktiva i federashon bo no por plania un kampionato long term komo ekipo. Tambe tur aña di nobo bo tin ku adaptá adaptá bo strategia paso bo sa presis kiko reglanan ta bai ta e aña aki. Anto dor di bin ku un akuerdo pa long term bo ta evitá tur esaki. Shonnan pa e próksimo kuater añanan aki manera nos ta deliberá esaki ta bai ta e reglanan, esaki ki kosnan ta bai kana. Anto eri komo direktiva, komo tim, komo hungadó, komo sponsor, whatever ku bo ta, bo sa kiko ta e plannan i e reglanan pa e kuater aña aki. Despues di kuater aña bo ta bolbe deliberá, ah no, esaki no a kana bon, esaki si a kana bon, ah nos por adaptá esaki, òf si kos a bai asina bon ku, ey no, nos kon verlèng e manera ta ku kuater aña mas. Dus esei ta loke nos ta trahando riba dje pa bo evitá sierto kosnan asina. Tambe e parti ku e ekiponan tin te zeggen, bo ta den un federashon ku ta konsistí di miembro. Anto den tur federashon ku ta konsistí di miembro, te miembronan tin e poder. Dus mi ta kòrda den kuminsamentu mi a papia ku algun hende ku tin hopi aña den e kos aki, anto nan ta bisa mi ku eigenlijk E FB ku su struktura bo mester bashá abou bin ku un kos kompletamente nobo. Anto m'a pens'é basta. M'a m'a studia sports management, anto m'a m'a bai un verdiep un tiki den e área ei spesifik pa mi por buska par informashon. Anto e realidat ta ku eigenlijk no ta kumbiní ku si no. Pa vários motibu. Unu, FEBECO ta esun ku ta wòrdu rekonosé na gobièrnu, FEBECO ta esun afiliá na Federashon den Karibe, den Panamerikano, Federashon Mundial. Dus bo bai bash'é abou kuminsá ful di nobo, bo ta pèrdè di gana vários kos. Loke sí bo tin ku hasi ta adaptá bo statutonan di un sistema ku E e direktiva, na modo di papia, no ta mará solamente na e miembronan i ku pa chinchan un kos por ba direktiva òf algu asina. E ta bira mas den e, laga nos yam'é un business minded federation, kaminda ku bo tin bo bestuur, sinku, seis, dies hende, whatever ku bo ke p'e ta, anto nan tin nan metanan i nan ta haña un kontrakt pa kuater aña. Anto unless tin algo kontra di lei a sosodé, bo ta banan. Pero no ku ah no, Jedrek no ta eens pa e regla ku ami ke kambia aki, dus mi ta bai buska dos tres ekipo mas pa pasa un moshon pa bana. Dus esei ta e manera ku ami ta mira ku lo bo tin ku bai adaptá e direkshon ku bo tin ku bai pa bo por tòg logra kosnan en bes di no bo sa e kos ku mi ta bai Ban bashá abou, ban traha un nobo. Esa, esaki, sea Clint, da bai numa Clint. Sí, paso uh, ta netamente locual cu internamente nos ta, nos ta conversa den, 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 den ons grupo di amistad tambe. Kiko ta e mihó manera pa, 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 um, o sea, pa un FB ku por drei un tiki mas stabil ku locual ku Manera bo mes ta menshoná, no ke men di ku si un team òf un par di team no ta kontento ku bo, nan ta bira forma kabes, sera kabes, bira bashá pa bou, ban wak un otro hende. Enton e bo no tin un stabilidat, e stabilidat aki ta stroba tambe ora bo tin ku krea fondo, na modo di bisa, buska sponsor. Niun sponsor no ta bai hinka nan nan sèn den un kos instabil. Pero pa bo yega einan, e ora ei bo tin ku, manera bo ta bisa korektamente, bo tin ku kambia bo statutonan. Pero pa bo kambia bo statutonan bo tin ku baña sigur un 75% di ekiponan mee eens ku bo. Mirando e situashon aktual òf mirando beisbòl aktual bo ta kere ta algu ku bo bai logra fásil? Paso lokual ku den pará un ratu lokual ku lokual ku mi a geef aan den otro kombersashonnan ku nos a tin si ta ku meskos ku mester rehovenesé direktiva di Febeko lokual ku ta pasando lokual ku ta awor aki. Mester bin un un cambio tambe den directiva di equiponan. Paso si bo keda cu e hendenan cu tei tur tempo, anto bo tin un directiva nobo, segun ami bo ta keda cu un cierto boxing, un botsing. Sí, wak, cambio nunca no ta fácil. Esei nunca no ta fácil, pero mi ta kere si cu mester bin Mas hende yong den e parti ariba. Bo no sa mira esei kaba. Firebirds, Marchena tambe awor aki despues ku mi a bai Queens a keda, anto awor aki mi a mira ku Elbrion Regina a tuma over, dus e hendenan yong. Den Santa Rosa mi tabata papia lastu ei ku yu di Lipo, anto ku Duin, anto nan tambe ta un tiki mas inclined pa kuminsá drenta den e parti ei. Scorpions tin Dave awor aki na kabes ku en prinsipe Dave no ta mesun yong ku mi pero e ta yong si. Dus i nan tambe tin henter un un grupo di hendenan tòg un tiki mas yong ku ta beta tuma over. Santa Maria tin Riley tambe ku ta bezig ta kana mei i yuda den varios di e kosnan. Dus tiki tiki bo ta mira e ta bini si. Ku e kambio di statuutnan aki ta bai ta fásil, mi ta kere e ta bai ta òf mi ta spera ku e ta bai ta mas fásil di loke nos tur ta pensa. Dikon? Nos tabata tin dos aña pa rònt mundu ku a laga tur hende realisá ku nos no por sigui hasi kos na manera ántes. Anto den beisbòl tambe nos a mira esei, anto ku bon komunikashon i bon splikashon mi ta kere bo ta haña hendenan mei tòg ora nan mira e benefisionan. Mi no ta bisando bo ku mañan nos ta presentá e plan, ban kambia statut, anto bam, tur shete organisashon ta bisa bo si eens, sin hik, pero mi ta kere si ku tur hende ta mas open minded pa papia derover. Anto tiki tiki bo ta yega einanan. Atrobe e no ta bai ta fásil, pero mi ta kere si ku tur hende ta open pa papia derover. Anto e realidat ta keda si ku bo ta organisando un un kampionato lokal, anto ku ta e e teamnan i e hungadónan ta e e superstarnan. Dus sin e teamnan i sin e hungadónan no tin kampionato lokal. Dus bo mester mustra nan si, ey, ora nos kambia e struktura si e tal manera, e ta benefisiá bo den e tal forma aki. Anto asina bo por bai haña nan tòg mei si pa pa kambionan. Mi wak bèk den binti binti kon nos por a tòg bin ku algun kambio. Aña pasá par di nan a wòrdu di drai bèk, pero e tabata hopi mará tambe na komunikashon. No asumí Nunka ku un hende ta komprondé bo òf ta komprondé un kos ku bo ta splika na bo manera. Dus, no ta paso ami a komprondé kos na A, ke men ku tur hende ta komprondé na A. E ta bai eksigí un tiki mas kòmbersashon, splikashon, tin hende ku ta tuma desishon a base di emoshon, tin hende ku ta tuma desishon a base di datos, tin hende ku ta tuma desishon a base di loke nan ta feel na e momentu ei. Dus, Bo tin ku sòru si, anto esei ta mi trabou e ora, mi ta tuma e responsabilidat riba ami mes pa mi lòbi i haña tur hende mei riba e vishon ku nos tur tin. Paso e bèrdat ta keda si ku na final tur hende ke mira beisbòl ta mas mihó. Tur hende tin nan pensamentu di kon nan ke ta kon segun nan e mester ta mas mihó, pero tur hende ke mir'é mas mihó si. Dus si nos tuma e tempu anto sòru pa tur hende ta riba e mesun página, e ora mi ta kere ta bai un tiki mas fásil si. Ok. Mi kere ku nos di nos parti tambe awor ki mi tin sigur nos ta hopi kontentu di tene e tipo di kosnan aki paso nos meta ku e edishon espeshal aki ta pa e kombersashonnan. Wòrdu hasi, e bira bespreekbaar, e kuminsá wòrdu papiá den kaya, whatever, riba social media, i pa einan e push òf un hende sali bin duna su aporte, support Febeko aktual i Febeko di futuro, pasobra ta esei ta lokual ku nos nos ke mira sigur. I den kombersando ku bo awor aki, nos ta tendiendo ku tin sierto akshonnan òf kombersashonnan andando kaba den e mesun direkshon ei. Anto mas aleu ami ta tin un pensamentu ku mi a kompartí tambe ku Glenn ku Remy nan kaba di i ku nos ke tende bo opinion riba esei di un driehoek paso mi ta bin bek riba esei un beki ki ta pasa ora por ehèmpel Febeko sinta ku teamnan hopi bia teamnan ta tuma desishon òf nan tin nan pensamentu nan vishon ideologia whatever anto nan ta tuma nan desishon whatever kaba tur hende ta bai kas pero hopi bia nos sa esei di hungadónan ku ora e team a disidí algu E hungadónan mes di e team eigenlijk no tabata di akuerdo ku e direkshon ku e team a kohe. Ora, anto bisando esei ori mi ta bai na e punto ku ami ami a pen a tende hungadónan ta papia tambe a basta asta basta aña pasá ku loke bin ku un manera un manera ban bisa di MLB tene un komishon di hungadó. Anto ora bo ta ña bo ku un driehoek un driehoek di Febeko teamnan i komishon di hungadó. Kon bo ta mira esei? Bo sa, atrobe mi ta bai bèk na pasado, promé ku mi a bira president di Febeko, mi mes sigui menshoná esei. Mi ta kòrda e promé aña ku mi a sinta den binti binti tambe mi a papia ku Didi, mi a papia ariba ariba ku De Caster, mi a papia ku par di hungadó mas daarover. Anto pa kolmo aña pasá, dus den binti binti unu, Tambe e hungadónan mes a lanta un grupo di hungadó ku a manda karta pa par e puntonan ku nan kier a adreser. Anto nos a duna nan oido, pero tur kos tin bai segun regla. Dus nos a komo direktiva nos a segun regla pa lanta un komishon nobo, Febeko su direktiva tin ku stipulá e reglanan etcetera di kon e komishon ei tin ku wòrdu formá. Dus nos a bespreke ku e timnan, e timnan tambe a bai di akuerdo ku nan ta oké pa tin un komishon di hungadó ku por bin atènt, komo ta bisa, presensiá e reunionnan i vosiferá nan opinion. Nos a puta tur kos nechi riba papel, nos a mand'é bèk pa e komishon di hungadó, anto òf e grupo di hungadó bisa nan, oke, pa nos por rekonosé bosan ofisial komo komishon di hungadó, esaki ta e reglanan i kosnan ku boso tin ku kumpli kuné pa esei por sosodé. Anto te ainda nos no a tende nada. Mi ta spera ku pa e aña aki si nos por ofisialis'é. Ora mi mes a check ku algun djongadónan, nan a bisa mi ku ya, eigenlijk nan no ta tin e urgensia mas pa pa kabi formalis'é, paso tur loke tabata nan concern, nan puntonan di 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 preokupashon a wòrdu adreser kaba. Dus p'esei nan no a bai buta un un preshon pa kabi formalis'é así ofisial, pero mi ta spera ku pa e aña aki sí, dus pa binti binti dos sí, nan por bai move riba dje Anto pa asina nos por ofisialisá un komishon di hungadó pasobra e ta sumamente importante pasobra manera bo a bisa wak vários bia direktiva ta wak e benefisio general di beisbòl e timnan ta wak benefisio pa nan kual ta komprendibel anto e hungadó no tin un un bos dirèkt. Tin dje hungadónan ku ta papia via di nan ekipo. Ami, den e kaso di ami, mi tin app di 90% di hungadónan, dus nan ta papia ku mi tambe dirèkt, nan ta papia ku otro hendenan den direktiva, pero no tin un kanal ofisial ku ta representá hungadónan. Dus mi ta kere mester di esei, sigur sigur. Anto mi ta spera atrobe ku pa e aña aki si ta kaba di ofisialis'é. Anto pa nos por hoor tin oficialmente un representante di hungadónan durante reunionnan general etcetera. Anto por pa por hasi e e caminda y e henter e producto di beisbol di Dobbel A Clase A Hubenil unu mas completo. Paso locual cu locual cu nos den ultimo ora aki nos a comprende berdad cu ta tin e intencion, pasobra nos tabata papiando e cos ey, pero nos tabata sa cu realmente e comision di hungador a lanta y purba drenta, lo cual nos a comprende ta, p'esey ta bon cu bo mes tey, nos ta puntra bo direct gewoon. Lokual ku nos a komprendé ta ku nan a lanta, pero esei a wòrdu kitá for di mesa. Awor nos ke kòmbersá tambe ku un di nan pa wak pa tende di nan parti ku el a bai, pero di bo parti ora nos ke tende kon kon ke men esei ta korekto, el a wòrdu kitá for di mesa, pero awor ku bo ta bisando ku ta bosan a bai bèk serka nan, ku nan tin ku kumpli ku sierto reglanan, ta nan no a sigui kuné. I nan esei ta anto. Sí, sí, sí. Dus nan, ja, nan a lanta, e grupo a lanta, anto nan a manda un karta, nan a mustra nos par di punto ku nan ke pa adreser. Nos a kontestá nan, bisa nan ku great, ta puntonan ku pa kolmo nos ta trahando riba dje komo direktiva, pero ban hasi e kos nèchi ofisial, anto esaki ta e reglanan ku mester kumpli kuné. Nos a papia ku e ekiponan tambe durante e reunion, e ekiponan tambe a bisa sí, Esei ta e reglanan ku mester kumpli kuné. Nos a mand'é bèk pa e grupo di hungadó aki, pero te ainda nan no a manda e kosnan ofisial pa nos, pa nos por kabi ofisialis'é. Dus, mi ta kere e proseso ta andando si, anto mi ta spera atrobe ku pa e kampionato ku ta bini aki si nos tene kla pa tin ofisialmente un un komishon di hungadó. Pero ora e ora e komishon di hungadó e bini, e ta bira manera sta ali ora aki tambe, a menshoná kaba, ora ta negoshá sierto reglanan a base di kampionato, e komishon di hungadó tambe por partisipá, ke nan por vota kontra, vota pro, esei òf? No, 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 esei esei ta un esei ta algu ya di nos reglanan ku komo komishon bo no por vota. Dus pa bo por vota den reunionnan di Febeko bo mester ta un miembro. Anto un miembro ta enserá ora ku e komishon di hungadó aki mester bai paga extra pa ta pa ta miembro ku yen pida pida kos mas. Anto ya mi ta mi no sa, mi ta kere esei ta algu nan lo ke, pero nan por presensiá tur reunion di di reunion general di Febeko, nan por vosverá nan opinion, pero e votamentu e ori no, pero mi ta kere si ku eenmaal bo tin nan na den reunion komo representante di djongadónan, anto bo bisa ku hey, e idea ku bosan tin komo direktiva òf teamnan pa hasi xxx, nos ta full kontra di dje, no ta make sense ku komo direktiva i komo teamnan nos ta bai aplik'é. Dus einan kaba ku bo bo por tin un representante den reunion ku ta papia na nòmber di hungadónan, ta un stap hopi grandi ku ta evitá vários kos e ora ei ku por bai kontra di loke ta deseo dje hungadónan. Anto por ta den futuro, por ta otro aña mes, e aña riba dje e komishon di hungadó ta bisa, no, nos ke bira un miembro ofisial pa nos tambe por vota. Kan. Bo manera, pero esaki ta un stap den e e e e direkshon korekto. Esei e direkshon ei, e direkshon ei ta kaminda eigenlijk juist, manera mi bisa, pasobra esei ta eigenlijk e motibu dikon ke pa tin un di tres entidat einan pa e forma un driehoek ofisial. Pasobra manera bo ta bisa nan stem ta zona den reunion, pero nos tur sa ku na final di dia nan por disidí tòg eigenlijk, anto e por bira preto ku blanko e por bira great, danki pa bo speech, pero nos ta bai sinti tòg. Bo comprende? Teoreticamente ta asina ta bai ta ayori, pero lo ta great men ku awo eigenlijk nan e puntra bo pasobra esei ta loke ami ta pensa, loke Client Remy por ta mas ta pensa, abo ta mir'é asina ke men den forma ku nos ta pensa ku lo e traha mihó si di bèrdat tin tres entidat e ori ku por tin derecho di voto e ori, abo ta mira ku esei ta mihó? Wak, tur tur kos tin nan voor ku nan dei. Kiko mi ke men ke esei? Bo por komo hungadó eksigí di mi tambe ke vota, pero ora bo mester karga e lasternan tambe di paga e kosnan pa ta un miembro kontribuí na e totalidat. Dus mi ta kere firmemente ku si e hungadónan tin nan komishon ku por karga tur e peso aki, e ora ei sigur sigur nan tambe mester por vota. Pero no importa asina si ku Komo hungadó bo tin bo komishon, e tim ta paga bo pa hunga, bo mes no tin niun gastu, anto bo ke vota tambe disidí riba riba kon e kosnan tin un bai. Dus lo mi ke mira un komishon ku ta vota, pero nan mester karga tur e lasternan tambe, no no e lusternan so. Bo comprende? Dus. P'esei mi ta bisa ta bon pa nan por kuminsá den e forma di un komishon ku ta presensiá e reunionnan, bisa nan opinion, wak kon e kosnan ta kana, anto e risi tòg apesar ku bo ta bisa bo opinion, bo ta duna tips, advis, anto tòg na bo opinion direktiva ku timnan ta hasi loke nan ke, Anto e ora ei bo ta bisa, Sí, no, nos ta bai hasi todo por todo pa nos tambe por vota. Pero pa bo bai hasi e gastu ei awor aki, sin sa ainda, laga e kos drai un aña ku bo ta komishon ku ta ku ta presensiá i duna opinion. Anto por ta ora bo mira ku, ah no, asina aki tambe e tim e timnan i direktiva ta skucha presis loke nos ke, mi mester bai hasi èkstra gastu duna tur hungadó èkstra gastu paso E realidat ta keda ku ora bo tin un komishon di hungadó ku ta bai bira miembro, tur hungadó ku bira miembro tin bai paga un un florin mes di kontribushon ku ta pisa si, pasobra awoki bo ta pagando nul. Anto pa bo bira fe awoki bisa sè no mi ta bai hasi e gastu ei sin sa ku ta ègt algu mester, laga e kos drai un ai, anto despues bo ta bisa si no mester hasié tòg òf no e ta bayendo bon, dus nos ta sigui asina aki. Ik ben eigenlijk, pa skuchando bo, bo ta eens si pa tin un di tres entidat ku ta, na modo di bisa, ku ta paga ku tin bos pa e totalidat. Sigur, sigur. Paso atrobe ta e teamnan ke ke hungadónan ta e produkto, ta nan ta e kos. Ami ta presidente di niun hende si no tin hungadó ni team. Dus un ta ami ta e show, un ta direktiva ta e show. Te teamnan, anto mas aleu e hungadónan ta e show. Dus nan mester tin un opinion, nan mester por bisa kiko nan ta haña, kon nan ke mira e kos, kon segun nan opinion e kos tin ku drai. Anto tin bia direktiva tin rason, tin bia timnan tin rason, anto tin bia hungadónan tin rason. Dus tur hende mester por posicioná nan opinion, anto tin influensha riba esei sigur sigur. Mi ta kere ku skuchando bo papia mi ta komprondé kaba ku eigenlijk esei ta ta un dje partinan ku por ta el a pega seka nan ku nan no bin bèk. Right? Ke men ku nan tin bai kontribuí. Wel, wak, atrobe, loke nos a, no, loke nos a manda pa nan awor aki ta solamente reglanan pa nan ta un komishon. Dus no tin e parti ei di, di, di e kontribushon aden. Pero, komo mi ta papiando ku pa den futuro, ku si bo ke bai vota ke eseinan tambe aserka, bo tin ku bira miembro, anto e rei si tin e parti di pago aserka. Dus, laga nos kuminsá dal e promé stap aki di forma e komishon, Kon simpel ku ta atendé i presensiá reunionnan, duna nan opinion i advis, anto despues si ta nesesario pa 2023 ta transform'é ora e hasié un miembro ofisial ku tin ku vota òf nò, òf ta bisa nò e ta bon manera e ta, ba mantené asina aki, dus asina. Dus eigenlijk e nan tin ku bira eigenlijk un un entidat ofisial tambe no, ke men di nan por keda gewoon komo un un komishon, nan tin ku bira un un entidat ya Sí, bo tin un lanta bo tin un stichting of un algo. stichting whatever Sí. asina juist. Precies. Juist. Alliance Precies. van e ding, ja. Sí. Dus esei ta esei ta e e proseso eigenlijk. Anto ya nos ta gewoon wardando wak mi ta atrobe mi ta spera ku nan ta bai move riba dje. So pa mi ku e ta sumamente importante. Mi ta kòrda e promé promé bia ku ta tin reunionnan general, mi ta papia di e reunion a base di kos ku hungadónan ta bisa mi. Dus atrobe e hungadónan, mayoria hungadó ta den mi edat. Dus ta gainan ku mi a bai skol kuné, pari gai ku monga den den minor ku ku little na kwartier kuné, mi tin primonan den diferente team, amigunan, dus ta hendenan ku ta hopi djaserka anto ku nan ta papia ku mi nan pensamentu. Anto ora mi bai reunion anto mi tende e pensamentu di e ekiponan ku ta full diferente, mi tambe ta mane e e wara wara wara, ta mi a komprondé e gainan robes òf ta kon? Anto despues ku tempu bo ta ègt ripará ku anto e ta komprendibel ku komo doño di tim bo ta wak loke ta benefisiá bo tim. Anto mi no ta papiando di bo tim di hungadó, mi ta papiando di bo tim komo organisashon, komo komo kompania. Dus bo no por tuma nan na malu tampoko pasobra nan ta hasi loke ta benefisiá e e e e instituto, e tim ku nan ta representá. Anto tin bia esei ta bai kontra di hungadónan. Ta presis loke bo ta mira ta sosodé awor aki den MLB. E team ownersnan ta hasi loke ta benefisiá nan, pero e ta kontra di loke e hungadónan ke. Anto no ta algu malu, ta algu sumamente normal ku ta sosodé den tur instansia. Pero komo bo tin ku yega na un un middenweg ku ta benefisiá tur dos banda. Dos. Sí, desei mes nos ta nos a papia di of nos ta tin e idea pa bin ku un un tipo di struktura asina, pero nos sa di otro un banda ku e ta e ta bai tuma tempu tambe, esfuerso pa ku kambiamentu di statuto, paso Great pa kumins'é komo komishon keseinan, pero a lo largo ke bira ofisial, si mi no ta erá, mi por ta robes, tur eseinan tin ku bai kambia den e statuto di Febeko tambe pa por tuma e grupo di e, laga mi yam'é un rato, e sindikato di hungadónan mei den komo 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 nan forsa di di vota den den Febeko e ora ei. Sí, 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 sí. E ta exigí, e ta exigí basta adaptacion. Um, Juist. anto p'esei, p'esei tambe mi a bisa ku pa ami i pa logische gang van zaken no ta, no ta mira e nesesidat di awor aki ya kaba tin un komishon ku ta vota. Ban kanda e proseso manera mester ta, kai den e drive, mak men e kosnan, anto pa despues bo bisa, ah no, nos a drai un aña mas asina aki, nos a drai dos aña mas asina aki, of no, ban kambi'é right now. Laga e kos kanda su proseso, anto pa asina tiki tiki nos por yega na e e e e konhunto ideal. Bo ta mirando un urgensia si den, bo ta mirando un urgensia si ku e kambio ei tin ku bin den futuro? Sí, pa pa esei, pa ami idealmente lo ta tine kaba un representante di hungadó, um, kon kon kuantu poder e tin, laga mi bot'é asina awor aki, ainda nos tin ku deliberá, pero ta importante pa tin un representante di hungadónan presente na reunion di regla, reunion di kampionato, tur loke ta involukrá nos kampionato lokal. Mester di un representante sigur sigur. Tremendo, Rip. Mas aleu, lokual ku e tema ta draai rondó di dje ta ku nos tambe ta di opinion ku i kontent di tende ku boso ta bezig kuné ta ku e FB ku riba su mes mester tin un tin mas poder pa efektuá tra, pa tra, bo yama asina. Pasobra bo a menshoná promé kaba, Febeko nobo ku drenta, e grupo nobo ku drenta, no ta importá ken, ta trese un plan dilanti. Trese un plan, e timnan ta bisa, hey, nos ta kubo ku e plan aki, business plan, bo yama asina, anto e yori e ekipo ta laga nan drenta, pero tòg na kaminda efektuando e business plan, sea ta bai kontra dje òf ta bai òf e mes ta baha numa, anto e parti ei E e tur e pa edishon speshal aki ta draai rondó di e power ku nos ta kere ku FB ku mester por tin un tiki mas pa por efektuá e planesnan i si e plan no ta bai segun e business plan ku e grupo ei a presentá e ora ei e timnan por bisa ey ey bo a presentá nos esaki bo ta bai yendo otro kaminda kiko esaki ta? Ta otro ta no ku bo ta bezig ta ta bibando e business plan manera bo a present'é ku nan bai di akuerdo kuné anto tòg half mitar kaminda nan ta trèk bo terug kaminda ta den bo business plan e ta pa e plan di maneho ku bo tin pa e añanan. Sí, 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 wak esei ta algu ku nos mes a topa nos kuné e aña ka pasa aki. Mi ta kòrda ora nos a sinta nos ta tin algun punto primordial ku nos ta bai traha riba dje. Uno ta profesionalisá i strukturá e organisashon i modernisá e e federashon, subi di ranking, tanto hasi e e federashon parsialmente sustenibel. Anto mi bai focus un rato riba e parti di profesionalisá e e federashon, no ta solamente permití un hungadó profesional dumei, pero e ta parti di dje si. Enton bo ta mira ku nos a hasié un aña, e di dos aña ta tin un par di tim ku no ta di akuerdo, òf mayoria di tim no tabata di akuerdo, mester a kit'é bèk. Pero e ta kontra di loke nos a presentá for di kuminsamentu, enton ta presis loke bo ta haña ora aili ku ku Si no, bo a presentá òf bo bo bai eens pa mi hasi X kos, pero despues di un ratu bo no ta mira e benefisio mas òf pabia no ta importante, anto bo ta bo ta kita efe mesa. Anto eri bo ta keda den e limbo di awe si, mañan no, otro siman si, otro luna no, otro aña si, e aña despues no. Anto presis pa evitá esei tambe i pa trese i pa trese stabilidat mi ta kere e parti di yega na un akuerdo ku ta langdurig ta ta bai yuda ku okey nos ta deliberá i nos yega na un akuerdo pa e próksimo tres kuater añanan. Anto bo ta evitá ku e aña aki por, otro aña no, e aña aki sí, e aña aki no, tur esei no. Kon esei ta bayendo? Esei ta interesante pa sa, kon e ta bayendo? E ta kayendo di bon tera? Sí, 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 well, nos ta den e super begin fase ainda. Mi ta spera nos por logra kab'é p'e aña aki sí, pa nos por yega nog wero ku kuminsá kore fo'i e aña aki. Pero e feedback inisial ta sumamente positivo. Paso atrobe, um, bo, como, como cabezante di team tambe, bo tambe ke un tiki stabilidad. Bo tambe ke por planea ku, ku futuro na mente. Bo tambe ke ku, ey, p'e próximo dos aña aki, te koki mi di traha riba dje, despues esaki, despues esaki. I no sinta constante e lembo di E e bo ta kere e teamnan ta bai vota pa kambia tal kos e aki, e e bo ta kere tal kos ei kambia, e e bo ta kere tal kos ta bai dor. No, bo sa kaba ku eshonan. E kuater aña aki ta A, B, C ta sosodé. Anto bo tin ku plania i i i i traha bo strategia rondó di A, B, C. I no ku ta tur aña di nobo bo ta kuminsá na sero pa wak kiko ta sosodé. Ja, e ta tres un rust. Esei ta hopi importante, tantu manera bo bisa, tantu pa e teamnan to komo pa direktiva tambe. So bo sa ku ta riba un liña bo ta bo ta sigui drai òf sigui build up, nos pone asina. Sí, Enton sí. e e parti ku bosan ke mar'é òf bosan a menshoné huntu ku e siklo olímpiko mi ta ña hopi bon paso e siklo olímpiko tei tantu ke p'e parti físiko i planesnan organisatoris e siklo olímpiko no ta por nada el a wòrdu traha na kuater aña. Sí, En precies. esei sigur ora bo tende bo menshoné mi di e kos e kos no ta make sense e ta make sense e tin un plan serio su tras dus ami sigur pusha duru Bai p'e paso esei e ta e ta make sense pa tin un plan di un dos tres i sigur kuater ta mihó ainda pa bosan traha riba dje. Sí, wak, atrobe, manera mi a menshoná awor, un dje puntonan ku nos komo direktiva sigur ke traha riba dje ta pa nos subi den ranking. FDOK a bien ta hasi un bon trabou, nos a wòrdu rekonosé den Karibe, Nos a wòrdu rekonosé na Odesur, ku ta Zuid Amerika i Karibe. Awor aki nos a wòrdu rekonosé den Panamerikano tambe. Dus úniko kos ku nos no por partisipá na dje te ainda ta Olympic Games, pero nos por partisipá den tur sobrá kos. Esei ta buta ku komo komo federashon bo tambe por plania e ora ei ku un bista un tiki mas aleu. Awor aki kaba nos a kaba mi ta tin reunion ultimo semana aki ku nos ta papia over di Juegos Centro Americano y del Caribe, nos papia over di Caribbean Cup atrobe, nos papia over di Panamericano, nos papia over di klasifikashon pa Mundial. Dus ta kosnan ori ku henter e federashon tur kos ku ta afiliá na dje for di Little League, T-ball, bin te ariba na Double A e ora ei por tin un struktura ku ta kana en linia ku henter mundu. Pasobra hopi bia nos ta hasi manera Kòrsou ta, Kòrsou ta sentro di mundu. Mundu ta drai rònt di Kòrsou, solo ta drai rònt di Kòrsou. Pero esei no ta e kaso, nos ta parti di un mundu. Dus hopi mas fásil pa nos join loke tin ku ta bezig ta bai bon, ku nos bai krea un kos speshal pa nos so pa e 150 mil hendenan ku tin kinan. Dus awor aki ku esaki tambe ori nos por bai kana mas en lijn i sinkronisá ku tur esakinan, bo ta ku manera bo a bisa wei Haile bo e ta bai no no ta bai solamente pa Amban Olimpiada, no e ta bai pa henter bo struktura di kon bo ta develop durante kuater aña largu ta ku e mira ku aki kuater aña mi tin e weganan Bo di mas pik. grandi. Sí, sí, Juist. sí. Dus bo por hasi esei tambe pa bo liga lokal pa bo selekshonnan, pa bo muchanan ku, ey, ah no, e yu ki tin dieseis aña, mi sa kohe kuater aña, e tin binti aña, e lo ta den konsiderashon pa forma parti di ekipo ku ta bai dumei na mundial òf panamerikano òf hopefully olimpiada, anto e preparashon ta bai en linia ku esei tambe. Dus for di su formashon den Junior League, Senior League, Babe Ruth ku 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 RBI ku tur eseinan sigui trasladá drenta hubenil i dòbel A ta en linia ku pa bo por pik pa bo por bai Olimpiada. Dus di repente bo a krea un struktura ku ta benefisiá tur hende, por esun di mas chikito te esun di mas grandi, tur hende sa presis kiko tin ku sosodé den e próksimo dos, tres, kuater aña aki. Anto No ta gewoon ku ah e aña aki, ya e aña aki nos tin gana di hasi tal kos, nos ta hasié, otro aña nos tin gana di hasi otro kos, no. Haile ku Rei me kansa mi, dus e bia ki ami ku Kirindongo ta disidí di ban vota pa tal kos, anto nos ta hasi otro kos. No, bo tin un struktura te na lugá ku tur hende sa presis kiko ta komi i bebe, anto vur bo tin ku vur e uit. Anto bèrdat, si yega un kaminda ku bo no ta bes vur uit loke a wòrdu palabrá, e ora ei sí tin motibu bálido pa bisa bo, ey, danki, e ta bon asina. Pero si no, kos ta kon sigui kana segun plan, Anto e bon ta tambe ku dia ami no tei mas, of dia mi direktiva no tei mas, Un blueprint. Bin despues sa precies ta kiko di un sosodé. An, ta Jedrek nan a hasi e dies diferente kos aki, dos di nan no a bai dje bon i nos a adaptá e dos nan i sigui ku e ochonan ku tin. En bes di kada bia di nobo, e, e, Ban ban kuminsá kuminsá fo'i na sero. Sí, juist. Esei ta, Kuminsá ta, ta full algo di nobo. Sí, ta algo ku mi a menshoná tambe den un di e e otro entrevistanan ku nos tin ta ku un kos ku ta nos, mi ta bisa komo na Kòrsou, ta malu den dje ta keeping records. Sí. Nos nos no konosé koe, enton mi ta kere koe ta un algu hopi esensial awendia ku nos tin mester pa kontinuidat di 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 kosnan tambe. Dus eigenlijk mi ta papia un tiki en general pero pa beisbòl tambe ta konta mesun kos. Sí, sigur sigur. Sigur sigur. Juist, pa tin un blueprint pa sigui traha riba dje gewoon i i pa keda engrandesé e deporte riba su mes. No, tremendo. Keda pusha riba e parti ei sigur, paso e ta e ta e ta make sense, e ta make sense. E no ta dis algu ban purba, e ta make sense sigur. Remy, Clint, boso tin algu mas di puntra? Si no, Segamente Jay, ta bon. agrega. Segamente ta ta bon, ta great di tende ideanan ku ta andando, eigenlijk nan ta eigenlijk den linea kaba ku lokualnan ku nos nos a bin ta diskutí den nos komo komo amigunan. Anto, ya, mi ta kere, mi ta spera anto ku ku e pueblo eifonan, e públiko, e fanátikonan di beisbòl eifonan ta hañando un bista tambe di kiko ta bayendo, kiko ta sosodiendo, kiko ta ideanan ongeveer ku ta bai bini. Anto ku, ya, atrobe nos no por keda pará na binti, trinta aña pasá, nos tin ku sigui bai dilanti, sino mundu, e deporte eigenlijk a práktikamente bai laga nos beisbòl lokal kaba. Ke meni nos tin ku nos tin ku hasi lo máksimo ora ke pa tiki tiki join e e e e mundu ifo di beisbòl, anto ku nos por ya sigui bai dilanti nos nos bai dilanti komo organisashon Kuminsando for na madre, nos muchanan tambe ta bai dilanti, wòrdu rekonosé mas tantu, bin sali dilanti mas tantu. Dus e ideanan e lokual mi ta tende ta great Jedrick, mi spera ku bo sigui bosnan team anto, bo team por sigui hasi e trabou nesesario pa ya pa nos por pone e beisbòl lokal riba pia bèk. Sí, sigur, sigur. Wa, Mas aleu, promé ku bo sera tambe, Jadrick, um, e, e driehoek ei a bira mas interesante ora nos a puntra bo, paso nos a sa ku tin mas kos andando, tin mas informashon. Yes. Te kere nos ta interesá awor sigur pa bai promé ku nos papia ku bo, papia ku buska un di e representantenan di e, e komishon pa tende di nan parti, nan ideanan, kiko nan ke hasi, kon leu nan ta, i, i kompartí e ora ei ku lokual ku bo tambe menshoná ku nan. Sí, sigur sigur wak. Um, mi atrobe no ta tur kos ta ta habrí pa públiko, no ta tur informashon ta yega afó. Tin mi tin sigur uh, pa mi no eksagerá, dies diferente kos ku nos ta trahando riba dje. ku nos tin pa nos por tòg hiba nos beisbòl dilanti i i yega e metanan ku nos tin kual ta profeshonalisá, modernisá, strukturá e federashon, hasié self reliable anto tambe pa nos por subi den e ranking. Dus semper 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 tur loke nos hasi ta mará na e tres puntonan aki anto bo por tin sigur ku nos ta keda duna di nos banda, keda bin ku maneranan inovativo, tambe siña for di esunnan ku tin mas eksperensha ku nos Pa asina nos por hiba e beisbòl kaminda mester ta, pasobra manera e cliente a bisa hoy, nos beisbòl lokal a a keda basta un tiki atras kompará ku mundu. Nos ta produsí ketu bai superstarnan, pero e e e parti organisatorio, e parti struktural, nos ta hopi atras. Anto nos ta trahando duru ku esei pa nos por bai dilanti. Varios ideanan, mi tin gana di kompartí varios kos ku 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 pueblo, pero mi ke warda kosnan kaba di kaba di kaba di ya kristalisá. Pero kere misionan tin hopi, hopi, hopi kos great na kaminda. Whatever ku bo pensa for di liga profesional, winter league, stadion, bala, hungadó, mucha, development, tur e kosnan ei nos ta traha riba dje. Dus keda pendiente, tin un tiki pasenshi ku mi, pero tiki tiki e kosnan ta nan ta bin duna fruta, anto pueblo kompleto ta bin mira i mundu kompleto ta bin mira i rekonosé ku Kòrsou ta den tòp di beisbòl. Anto djis pa mi agregá esaki mi ta tin un reunion siman pasá ku Czech Republic, nan tin nan nan Praag Baseball Week. Anto e manera e manera ku e presidente di Czech Republic a bisa mi algu ku a keda laga mi hari te awoki òf laga mi smile te awoki, e di ku mi Kòrsou ta un ehèmpel den kon produsí hungadónan di beisbòl. Anto pa bo maginá bo ku un hende te den friu aya riba den Europa sa di Kòrsou, anto sa ki nos ta kapas di dje, e ta e ta e ta un e ta un sintimentu sumamente orguyoso, anto p'esei tambe nos ta traha pa mundu kompleto rekonosé i mira kon nos ta hasi kos i kiko tur nos por hasi, anto atrobe e ta bin benefisiá tur hende. No ta no ta e hungadó ku yega MLB so e ta benefisiá, no, e ta benefisiá esun ku ta haña su scholarship tambe p'e haña su diploma sin tin ku hasi gastu, e ta benefisiá esnan ku ta hung'é kinanan komo trabou, e ta benefisiá e hendenan ku ta saka trabou for di dje paso bo tin mester hende tambe pa limpia vèlt, pa kiko, pa bende kos, pues ta tur hende e ta benefisiá, anto mi tin sigur ku nos ta bai logra esei tambe. Glenn, bravo final. Sí, bon, no, no, no acabo de duna awor, eh, que me con con mi ta mira, pero ta great atrobe atendiendo e ideanan ku tin, e plannan ku Ya, nos no por sa ainda di nan, pero ku ta den bespreking, ke men di Jedrick ku un bia mas sigui hasi trabou, sigui hasi e bon trabou ku boso tin ta hasi. Anto, ya, ku tempu nos lo por spera ku nos bo por aseptá un otro invitashon di nos, kaminda nos lo por sigui kombersá e ora ei riba e desaroyonan ku ta andando. Yes, Remy, danki, Clint, danki, Jedrick, danki, sigui un bon trabou. Feliz dia. Danki na boso. Bon, te despues. Bon, sí.